Bene, do saluton al ciui. Unue mi volas core danki vin por partopreni, kai mi dankas ciuin por esti presenta en la apo. Al ciui. Do ni scias che estas iom malfacila situacio en la mondo, kai tiel plus, sed ŝajne la consiglio povas esti anche occaso por ebligi al diversai comitatanoi partopreni, kai io povas esti positiva afero por ni, kai quancam la multai landlimoi estas fermitai, tamen ni successas organizi la comitat consiglion rete. Tio estas bona por ni, porque plurai comitatanoi povas partopreni sen aina problemo pri moviĝeblo. Do, estas la unua kiu okazos rete, kaj tamen mi dankas ankaŭ diversajn homojn pri teknikaj klopodoj por sukcesigi la komitatkunsidon, kaj mi ĝojas, ke ni ĉiuj sukcesis esti ĉi tie, kaj nu mi ĝojas anonci, ke ni povas komenci la komitatkunsidon, kaj estos la unua rete, kaj mi esperas che vi ciui estu gioiai, kai che cio iros glate kai successe. Do ni povas komenci, kai unue mi volas starigi voĉdonon pri la elekto de la kunsidestro. Do mi donas la voĉon al Francesco por tion starigi, kai ni povas daŭrigi kun la kunsido. Do koran dankon, kai jen ni komencu. Bene, dankon Munir. Do estas teknika atentigo, do ĉiuj kiuj estas en la kunsido kaj estas membroj aŭ gastoj nun estos ŝovataj al la atendoĉambro, ĉar ne rajtas voĉdoni. Do mia nun ŝovos vin al la atendoĉambro dum 1 minuto, simple la tempo purke la komitatanoj rajtu voĉdoni, kaj vi poste estos denove enmetitaj. Kai por okaze mi ankaŭ memorigas ke ekde nun vi ne rajtas malŝalti vian mikrofonon mem, sed vi povas signali tion per la Zoom aplikaĵo per manlevo. Kaj kune kun mi ni aranĝas ĉion kaj ni havas viceordon de homoj kiu petas interveni. Mia, ĉu ĉio estas en ordo por lanĉi la voĉdonon? Yes, estas. No, mi vidas 23 homoi el 30 partoprenis, che mi anche captas la occasion por clarigi che host kai co-host en Zoom automate ne raitas voĉdoni en la voĉdonoj de Zoom laŭ la teknikaj agordoj. Dudek sep el tridek homoj voĉdonis. Kaj pasis 1 minuto. Clara scribas ke ŝi ne vidas la voĉdonon. Eble, ĉu vi usas la retumilan version aŭ ĉu vi instalis la programon? Ĉar povas esti, ke per la retumila versio la voĉdono in ne videblas ĉiam. Do, mi sugestas, ke ni atendu 2 minutoj, 1 minuto kaj duono verŝajne. Jes, neniam plu estas voĉoj, do mi finas. Kaj Yes, Clara, vi devas instali vere Zoom aŭ alie vi ne povos voĉdoni.
Bone, dankon pro la atentigo, Mobo, kai nun mi acui povas revenigi ciuin. Yes, mi chiamo Elshetis Tomasz. Se non ci uiratas revenigi. Reveni. Bene, do jen esas la resulto de la voĉdonoj. Do koran dankon pro via fido. Kaj mi esperas ke mi bone plenumos tiun ĉi historian taskon gvidi la unuan kunvenon en la reto. Do estus tre bone iomete difini kelkajn etajn aferojn, kiu estas la tempo por paroli, do porque mi sciu la reguloj de la ludo komence, kaj mi pensas ke Crom, chi ha messo a se strano, chi rapportas per la IAR rapporto, la finanza rapporto, che tal più, mi pensas che 2 a un maximum 3 minuti pova sesti sufficiai. Kai tempo por vos doni, ni vidis che en 16 secondi pratiche ciui vos donis, se mi proponas tamen 9 secondi, tiel che estu eble por ciui vos doni. Kai estas interveno flanke de mia. Yes, mi nur vidas ke estas pluraj homoj kiuj tajpas politikajn ne teknikajn demandojn en la babilejo. Se vi faras tion, vi ne rajtas paroli. Se vi volas paroli, vi devas levi vian manon kaj vi tiam rajtas enŝalti la mikrofonon. Do estas demando de vi pri kiu pri senditenoj. Se vi volas starigi tiun demandon ankoraŭ, levu la manon. Do mi ne agordis fakte la demando in kun ankaŭ sin detenos kaj mi komprenus tion ke la homo kiu ne vos donas efektive sin detenas ĉar ili tamen estas ĉeesta en la kunsido se estas volo mi povas reagordi la diversa in voĉdono in kiu nun estas ankaŭ por la estonteco kiu mi pretigis estas ĉiuj jes ne mi povus ankaŭ aldoni sin deteno sed mi konsideris ke tio estas che homo ne vos donis. Bone, do, mi agordos tiam la alia, isa, mi vidas che qualche comitatano tamen pensas che esas inde aldonis in deteno. Do, mi aldonos tion por la venontai electoi. Kai dume ni povas rigardi la tagordon kai mi compartigas mian ekranon kai mi vidas ke ni estas ĉe malfermo tio estis farita jam de Muniro kai elekto de konsidesto tio estis jam plenumita Vite, bonvolu. Mi ha ciovi successus anche. Yes, ci fide venis la propono por esti lauta. Do, gravas, ne pras havi eblecon sindeteno, cer ti anco es esprimo, che se ni havas plei parton de sindetenoi, oni devas pur discuti. Do, nur ignore tion, che alis sindetenas ne eblas. Ne pras tiu ebleco. Tutte prave mi aldonas ilinum. Dankon. No, dume ni povas rigardi la tagordon kaj unue ni havas proponojn pri 2 komisionoj, voĉdona kaj propona komisiono, kaj ili estas dum konsidaj komisionoj kiu helpos nin. Do, ĉu estas proponoj por la voĉdona komisiono? Do, Vite, bonvolu. Do, mi proponas min por la vagina komisiono kun helpo de iu. Dankon. Kai ĉu mia eventuale pretus helpi, ĉar kiel respondeculo pri la centra reto, ĉiukaze devas esti engaĝita en la agordo de la voĉdonoj? Yes, mi povas fari tion. Bone. Ĉu aliaj homoj kiu volas paroli nun, Carlos? Povas esti ke estis eraro. Okay.
Ĉu vi denove? Ne? Do bone, do tiel mi lancius la voĉdonon por la voĉdona komisiono. Ups, perdono. Ĉu mi ĉu vi povas forigi la nekomitatanojn por la voĉdono? Yes, momenton. Devo essere non preta. Perfetto. Do, ni diris che ni attendas naudec secundoi, cai nun tempe passis quardec quin secundoi, do ni attendo ancora u... Cai che impli en secundoin... No, bene, ci vi voce donis, do mia ci vi provas revenigi la homoin. Yes, comprable. Rapida demando, can vi senda, ti sendas al YouTube? Ciò ancao ti videblas la poll risultoi? Ah! Aha, ok, tio ne esas bona ferro, effettive. Se ne, tio ne videblas, ne epas posto fare protocolan. No, no, ni... mi provas noti tamen, se mi ne sias ciù in YouTube gi videblas al me, mi speras che ne c'era li case homo i vidus iam la resulton della voce dono in comence. Se mi provas tamen noti, cae la protocolanto eble carina anche o provas noti la diversa in voce dono in chi mi pubblichi così lì. No, esas dudex es por, cae esas unus in detenu. Bonege do, coran dancon al vit cae mia por essi alla voce d'una commissiono. Do, esas unus in deteno cae civi jesoi. Cae la alia voce dono esas pri la propona commissiono. Cae ciu esas proponoi e la comitato au alla membrara generale pri la propona commissiono. Do, Michael Boris. Yes, mi mem proponas min, che mi proponas samideanon Albert Stalin Tansinko Garrido por la propona commissiono. Duncan, e c'è Albert anche volas paroli. Yes, mi confirmas che mi proponas min che l'anno della propona commissione por DOG consiglio. Perfecte. Coran dankon. Ĉu estas aliaj proponoj? Ne, do mi denove petas al mia meti en atendoĉambro la gastojn kaj membrojn, pardonpetojn. Kaj tuj poste ni povas voĉdoni pri la propona komisiono.
Non ci videbus esti for... non estas, jes, bone. Bone. Do, bon volu, vi ratas voci doni nun. No, dudek sep el dudek ok voci donis. Ĉu eble la alia havas teknikan problemon, eble ne vidas la voĉdonon sur la ekrano. Do, efektive mi vidas, ke unu minuto sufiĉas, ĉar mi estas 42 sekundoj kaj ĉiuj praktike jam voĉdonis. Do, mi haltos tion ĉi post unu minuto. Bene, Mia, ci provas revenigi la homo in buon volo? Yes. Ci io posso confermi ci la tua contro Clara Malapetis? Scenes che yes, bene. Bene, Gioio ha vas tecnica un problema che provas reveni. Do, mi montras la resulto in nun, cae estas dude quin yesoi, cae estas du neoi. Do, la propono estas acceptita, cae curan dankon al Albert cae al Mobo pro la laboro, helpi nien comitata in laboro in elavortumo de diversei proponoi. Do, mi de nove compartigas la tagordon con vi, cae ni estas ce la ero quar, fixo de cetera tagordo. Ciu estas, do, eventuale unue mi povas montri la tagordon, ciel gi estas nun, cae mi povas demandi ciu estas proponoi por aliei tagorderoi. Do, postio estas proceduro pri voĉdonoj, ĉar ni estas en reta komitatkunsido, kaj tiel ni devas konsenti pri kiamaniere ni voĉdonos laŭ la reglamentoj. Fakte ne estas tiu ĉi la ĝusta. Nuntempe poste estos la konfidenspersono, kaj ni ricevis jam videon de Manuela. Che ni al Venus alla rapporto della Estraro per la Iaro 2019, il rapporto che finanza il rapporto, starigo de eventuale il labor gruppo, se essas emo, che ni al Venus alla rapporto dell'eletta commissione, che discuto più eletto de nova Estraranoi. Se que essas propono pri la voce donoi, che o casos dum la semaino, con un utago ciu diversai voce donoi, Tio esis proponita por havi suffice multe da tempo, cae ne hasti en tiei decidoi, cae permessi al homoi cio esas en diversei mondo partoi, cae cias interreto paus panei dum iom da tempo, tamen contribui cae vos doni. Cae la liei tagordero cio ni havas, esas eventuale pri nova irandai sexioi, esas rapporto pri labrogruppo pri cotisoi, gisdatico pri axosistemo, congressoi, che è presento della diversa commissione e che interest gruppo i che fine plano per la venuta iaro. Mobo volas paroli. Yes, do mi havas proponon. Mia propono estas aldoni en la tagordon la electo de comitatano ciò post la punto quin proceduro pri voĉdonoj. Bene, mi vedo che è Robert che vuole la parola, cioè è per la sama tema. Ne, mi vuole aldoni io e Elia. Ok, cioè è ni provo unue discuti per tutti i tagorderon, che posso per l'Elia, per tenere la discuta in focusita, cioè è in ordine per voi? Yes, yes. Bueno. Do, ciò esas contrao ai vocioi alla propono de Mobo Aldoni Tagorderon pri comitatano i ciò? Francesco, uno mi deve persona senza reveni. Constanzo estas anstatau Carla, do mi scendios la numan simile por sigi. Ok, dankon.
No, ciò io volas paroli subtene au mal subtene alla propono demo bo pri electo de nova comitatano e ciò. Carlos? Saluton. Do gi jam parolis pri tio el la comitat listo, mi nur volas ripeti che mi ne subtenas la electon de comitatano en ciò, non. Bone. Kaj aldone mil devis la manon, sed por alia tagordero do por Kevin Forkes. Aha, ok, do ni havos Robert kaj vi por aliaj tagorderoj. Marco, ĉu vi volas interveni pri tiu ĉi tagordero? Saluton, jes. Mi ankaŭ volas diri, ke jes, en la komitata listo ni jam pridiskutis, sed mi subtenas la proponon de samideano Mandiroda. Bone. Do ni audis voĉo in subtene kaj malsubtene, do tio signifas ke ni okazigos voĉdonon, krom se iu alia volas interveni ankoraŭ pri tiu ĉi temo. Ŝajnas ne, do mi lanĉos la voĉdonon, do denove mi petas mia meti en atendoĉambron membrojn kaj gastojn, kaj ni lanĉos voĉdonon pri aldono de tagordero pri komitatanoj ĉo. Non ci vuoi sfar. Dankon. Jen vi rajtas voĉdoni nun, vi havas unu minuto. Do ĉiuj voĉdonis, do ĉu vi povas revenigi la homojn bonvolu? Jes, momenton. Dankon mia. Ĉu mi simple la novulojn, ĉu mi simple igu ilin gastoj? Jes, ĉiuj kiu malfruas estas gastoj, kaj se ili ne estas gastoj. Kai ne venas de mi la sonoi pri telegramo, mi supposas, sa ciu case mi marshaltis gin, por esti certam. Uc. Bone. Do ni avas de quin homoi kiwi poras, dec kiu malporas, kai quar kiwi sin detenis. Mi pensas che iwi mi ne fermis la voĉdono antaŭ revenigi la homojn. Mi pensas che unu du voĉdonoj fakte venis de gastoj, sed la rezulto estis similaj al tiuj kiu mi vidis nun en la ekrano. Ĉu ĉiuj akceptas tiun ĉi rezulton aŭ ĉu estas peto denove voĉdoni, ĉar mi ne fermis la voĉdonon antaŭ revenigi la homojn? Bene, donne, neniu protestas, do tio signifas che cun decvin jesoi, dec neoi, cae quar sin detenoi, ni consideras acceptita. Estas Marco? Yes, pardon, mi legas tamen che estes comitatano kiu petas revocidoni, cae tiu comitatano devas compreni che vi levu la manon, se eble tamen indas revocidoni, cer estis tiu peto antaŭ vi fermis la punto. Ah, bone, do se vi volas interveni, vi devas levi la manon en Zoom. Ni avis du teste sioin por comitatanoi, giuste porque ni ne perdu tempo nun. Do, excepto case ni povas refari la voĉdonon, sed bonvolu tion kion vi skribas en la babilejo ne kalkuliĝas kiel peto voĉdoni. Inter sempre venis al nova komitatano kiu bezonas esti konfirmita. Aha, bone.
Bene, do mi petas mia de nove forigi la homo in cui asas membroi, che mi de nove lancios la vos donon. Francesco, ci ne confermo la nomen come si chiama, non è? Yes. Gonzalo, non volo in scelta in Cameran, che dirò io? Saluton, Gonzalo. Saluton. Via camera ne funzias. Ci io reconas la voce? Tu vas bene? Ci io reconas? Ci havas identikilon? Yes. Estas comitatano por Argentina. Yes, ci havas identikilon. Vi conas bone. Dankon, Soraya. Mi non forcetto su me. Robert, uno vuole intervenire? Robert? Yes, mi ha domandato per Michele Boros. Do fatto chi vi vuole avere il vostro nardo per come ti hanno detto oggi? Chi non è più buona idea di attendere gli elettori per gli estraneo e il vostro posto? Chi vi dice nel comitato listo vi vuole proponere qualche candidato in do indes attendigis ili es electite o ne electite che ti proponi do mi subtenes la aldono al tio sed alle due sessio ne al nuna. Michael Boris. Do mi proponas che tio casu dum la unua sesio anto la electo de estraro produchialoi. La unua normale tio non i faras giuste perché la comitatanoi ciò povu porti sian sperton ancau en electo de estraranoi, cae mi pensis che do comitatanezzo essos plei signifa se gi comencigios hodiau, cae due, giuste pro tio che calcai essas candidatoi all'estraro, dum calcai estas comitatanoi A cae bo iam, mi desiras che ancau tiui homoi, quies competenton mi fidas, povo vocidoni en electo del estraro, porque ili povo partopreni en electo de siai potenziale samteamanoi, cae tio lo mi estes positiva afero. Bone, Felicia? Felicia? No, verŝajne estas iu teknika problemo, sed estas... Saluton. Ah, jen. Ah, vale. Ĉu vi bone aŭdas min? Do, mi subtenon proponon de robot, ĉar mi pensas ke multaj valoraj kandidatoj nun kandidatiĝas por nova estraro en kaze ili ne estos elektita, ili povus daŭre resti kiel komitatano por daŭre aktive, por daŭre aktivas en la tejo. Mi pensas ke tio ankaŭ povas esti bona afero. Bone, dankon, Felicia. Ni havas du komitatano en atendo ĉambro, do unu estas estrarano kaj alia estas komitatano A. Do ni bonvenigu ilin denove. Estas Ĝojo el Vjetnamio, bonvenon. Saluton, Ĝojo, bonvolu enŝalti vin kameran. Kaj diru ion en per via mikrofono. Saluton. En ordas? Yes, dankon. Kufiĉe devintus esti alveninta. Kufiĉe, ĉu vi povus enŝalti vian kameraon kaj sonon?
Mi audas vi. Ĉu vi audas mi? Yes. Yes. Mi bezonas vidi fenestraĉon bonvolu. Mi rekonas la voĉon. Bone, dankon. Do, estas Michael Boris, kiu volas interveni? Yes, do, unue responde al Felicia, mi volas diri che electo de comitatano e ciò povas ocasi plura in foioin, se estos vacai locoi, do estus lo mi tre bona fero unu electi nun anto la balotoi, la comitatano e ciò più ni momente desiras, cae tio tutte ne malebligas che post la electo de estraro, au eble post la fino della mandato della nun estraro, ni de nove electu comitatano in ciò, povanti tiam electi anche la ex estrarano. Cai due, mi volas rispondi anche al Ret Babileia. Ne, mi ne rispondo al Ret Babileio, char homo qui spectas en YouTube ne vidas la Babileion. Mia? Yes, do, anche mi volesse dirvi che in la Babileo ogni absolute ne parlo per il tema della discussione, non per i tecnici problemi. Tu mi volesse attentire se o caso voce noi per la centraletto, ti ne prende o caso dum la consiglio c'è questo tempo rapa, se anche ho protio che la centraletto giusto non è stata accordita per consiglio che è stato eclettrompanto che la consiglio estro, se non per la presidente, che tio estos preta per morgao, sed ancora ne estes preta. Bene, dankon. Carlos? Do mi proponas che ni votonu unue por la tagordero, kai poste por la momento. No, sed oni povas havi gin en plurai foioi, do essense voĉdoni por ĝi por kiel tagordero komence kaj poste por ĉiuj eblaj sesioj simple multobligus la voĉdonojn. Do mi simple proponas ke ni voĉdonu por la propono de Mobo kaj se ĝi ne estos akceptita aŭ se ĝi estos akceptita, enkaze oni povas proponi ke oni traktu la saman temon ankaŭ en posta sesio. Ĉu estas pliaj intervenoj pri la temo aŭ ĉu mi povas relanĉi la voĉdonon? Carlos? Ne plu. Bone. Do, mi petas al mia meti en attendo ĉambron gastojn kaj membrojn. Mi credas che tiu de nove la du lastaj fioloj. Yes, nun tiel. Bone. Do, la voĉdono estas malferma. Bonvolu voĉdoni nun. No, 30 al 31 vos donis, se tiu 31 a paus vos doni, mi povas spari 20 secundoin, alicase ni attendos gis unu plena minuto. Bene, ĉu vi povas revenigi la homojn? Mi haltis la voĉdonon. Do, jen la rezultoj estas 14 por, 12 neoj kaj 4 sindetenoj. Do, la propono estas aprobita, ĉu? Voce della commissione, su esas confirmo.
Do mi considera silento consento. Do esis du aliei homo qui volis paroli pri aliei tagorderoi. La unua esis Robert. Saluton. Yes, do mi proponis che ni aldonu discutu pri codeo alle tagodero alle due sesio do antau antau nova landa sesio. Bene. Codeo 2000 de coc, ciù? Do ciu esas vocioi pri tiu ci propono subtene au mal subtene? Mobo, ciu esas pri tiu ci temo? Mi proponas che se ne estas contraua vocio pri iu temo, ni simple considero che ni aldonas al latagordo, che ni vocidonos latagordo na mendita con gi. Yes, do, mi ne intensas vocidoni se ne esas mal subtena vocio. Marco? Shanas Neplu? Mobom? Pardono, non mi rapida se reattivigi la microfono. Do, ni havas la proponon, la comitato al dono state guardare un codeio 2000 dec hoc, e la comenzo della due sessio. Ne esas ia la convenzio della dua sessio, sed esas post nova ilanda sessioi. Perfecto, do, ne esas iu ain vocio mal subtena al tio, do ni povas aldoni al gi alla tagordo, cae ciu case... Au, Robert... Robert, ciù vi povas clarigi chie vi volas tiu ci tagordero, ciù post nova ilanda sessioi, au ciù c'è la comenzo della dua sessio? Ie la comenzo, do, antau nova ilanda sessioi. Aha, ok, bone. Mis comprenis. Mobom? Do, tiel che estis approbita la propono pri comitatano e ciò, mi proponas che la comitato sciovas la comenzon della planita e exter sessie vocdonoi e unu horo tiel che ili ecu cae finu e la dexessa cest. Au, ci vi povas factere montri la tagordon? Char, se devas dauri du dequar horoi anco comitatano e ciò, ni besonas tiun solvon. Ah no, ili dauras du dec tri horoin, bone. Nu, ciu case mi proponas che ili comenzu je la dec sesa. Cai fini giu je la dec fina. Ciao, ni devas aldoni comitatano i... Do, della de 2 de giulio, gis la de 3. Sos comitatano e ciò. Et io esos iam, ciam ni successos arrangi tion cun mia, do tio esos posto la fine della consido, ne fessas ancora vaguardi, io mette calcai in afferro nella centra reto. Cae gi dauros morgau da vi proponas aldoni unu horon, gis la decquina. Mobom? Mi proponas ciuin alien vocdonon sciovi anco je unu horo. Yes, bone. Bone, ni parolos pri tio e la tagordero pri vocdonoi. Bene. Esis Carlos qui avis alian proponon pri tagordero.
Do Carlos Shane ne pluavas proponum. Bone, do tio signifas che ni povas lauiri alla posta tagordo, kai ni povas essenze vos doni pri la tuta consido, pri la tuta tagordo della consido, pardono. Do mi petas mia... Oh, Marco volas interveni? Yes, mi shatus doni la vocion al kutima partoprenanto Roccio, kiu ne successas levi la mano. No, li ne successas, char kiam esis test sesio, li evidente eniris kai foriris, kai ne provis la diversa in funzio, in kiu non perdigas al mi iom da tempo bedaurinde. Tamen mi officiale, kiel comitatano, petas che li havu la vocion. No, ciu membro raitas paroli, essa simple che li devas levi la manon, kai la mano estas, oni devas alclaci sur partoprenantoi, che poste oni vidas la diversa in butonoi, kai estas raise hand en la angla, au en alie lingui. Bone, nun rocio trovis, kai de nove ni avis du sesioin por testi, kai ili esis gravai, giuste porche ni ne perdu tempo dum la consido, effettive. Michael Boris. Mi petas por travideblo por la comitato, char iui commenti stion en la Babileio, che la propona commissiono legu la propona in anto la Barcellona. Yes, sem probleme. Do, ne estas alia interveno pri la tagordo? Carlos. Do, io antaŭe simple vi ne ŝaltis la mikrofonon, ne estis ke mi ne volis. Do, kiel mi... Do, tiel malfacilas. Do, estas tagordero pri kongreso, ke estas tagordero pri laborgrupoj kaj komisionoj. Do, mi pensas ke temis ĉar mi unue sendis la proponon de la kongreso, kaj poste venis alian proponon pri paroli pri ĉiujn komisionojn. Do, ĉu ili ne devus esti la sama, aŭ ĉu ili estas malsamaj pro la speciala... pro la speciala informo pri la IOP. No, ne pensas la sama, ĉar laŭ mia kompreno vi volis entagordigi kongresojn por enhave diskuti pri la kongreso venontjare kaj la venontaj jaroj. Dum presento de ciui commissionoi estas celita alla comitatanoi perché ili decidu en ciui commissionoi ili volas activigi. Ok, se ci foi estas informado, char la decido ya me estis farita de la estraro, don ne mal similos al la de informo de la comisión, no, y se do... Ok, que vi celis ion aliando. En tiu caso ni povas forstreki la tagorderon pri congresoi, cae simple en metigin ene de presento de commissionoi. Cium? Yes, d'accordo. Bene. Mi de nove compartigas mian ecranon, cae vi montras do congressoi tio esos forigita, cae esos ene de presento de commissionoi. Bene. Do, mi petas nun al mia gentile inviti la gasto in cae membro in la tendo chambron, cae ni povas voci pri la tuta tagordo. Cae dume la propona commissione povas lautlegi. Ciò è sforno. Propone la commissione? Ok, dankon je la malmutigo. La propono estas, la comitato approbas la tagordon, ILG estas montrita per ecran cum partigo. Do montru gin, bon vole. No, mi remontras gin. No, ni estas c'è tagordero quar.
Kai mi presentis gin commence, kai estos la amendoi de Robert pri codaio 2019, kai de Carlos por cunigi congresson cun presento de commissionoi. No, vi ratas voldoni nun? Do, mi dono sparol vizion al Carlos post la montro della resultoi. Ah, cioè mi essa sen voce dona faso un tempe. Buon, essa se tridec el tridec uno, dove shine essa se... Uno homo che eble usas la retumilan version de Zoom, kai ne povas... Ah ne, 31 è il 31, perfetto. Mia, ci povas revenigi la homo in bon volu? Dankon do la tagordo fine estas aprobita per dudek ok voĉoj por, unu kontraŭ kaj du sindetenoj. Bene. No, mi provas anche a vedi la tagordon malantau mi, kai ni esas nun c'è proceduro pri voĉdonoj. Kai de nove mi montras la ekranon, kai tio esas la propono kiu estis sendita alla komitata listo pri voĉdonoj. Do, la voĉdonoj por estraro, kai gravai elektoj personaj, kiel confidence persono, kai elekta komisiono, estas am ciui tivi voĉdonoj estas mastrumataj en la centra reto, kaj la propono estas ke ciui el tivi voĉdonoj daŭru ĉirkaŭ 23 horoj por allasi kiom eble plej multe da tempo al homoj el diversaj mondopartoj povi voĉdoni al la diversaj komitatanoj efektive. Kaj ni havas unu horon tiel ke la voĉdona komisiono povu anonci la rezultojn al la komitato, kai che eblas agordi tecniche la centra reton por la posta voĉdono, kai la posta voĉdono kai foje povas dependi de la antaŭa voĉdono, ĉar elekto de presidanto povas ŝanĝi la kvanton kai la nomojn de la kandidatoj por vicprezidantoj, kai same elekto de ceteraj estraranoj varias laŭ la antaŭaj elektoj. Do ne eblas agordi ĉiujn elektojn antaŭe. Ciù estas demandoi au commentoi pri tiu ci propono, ciù venis de la estraro antaue, che non estis iomete shangita pro l'aldono de comitatanoi ciò. Mi penso che sia alia Charlotte che al Venus. Do mi ne vidas ainan proponon pri interveno pri tiu voĉdonoj. Do ni devas tamen voĉdoni pri tio, ĉar estas malsama al la kutima sep naŭtaga voĉdona faso kiu ni havas por retaj voĉdonoj. Do mi petas al mia unue controlli pri la identezza della nova Charlotte kiu alvenis, kai tui poste gentile inviti la gasto in ca membro in an attendo chambro dum la comitato povas voĉdoni pri la proceduro pri voĉdonoj. Yes, efectivamente la
problema non estas che mi nestias kiu estas la usona ŝlato, do la usona ŝlato bonvolu levi la manon. Ne funkcias por la sveda ŝlato bonvolu levi la manon. Ĉu ambaŭ ŝlatoj ne scias kiel funkcias? Ŝajnas ke ne. Bone, nepre ni zorgu pri tio poste. Nu, ambaŭ ne havas voĉdonrajton. Ne, sed efektive mi devas ŝanĝi la nomon, sed mi ne scias de kio. Yes, do mi petas kunlaboron de la komitato, mi ebligos al ŝi. Mi trovis, mi trovis. Ok, bene. Do tiel sufiĉe pli bone. Do se vi povas tiel elĉambrigi la gastojn kaj membrojn kaj dume la propona komisiono povas laŭtlegi. Alberto? Yes, perdona. Don, la propona commissione, fortuna la proponen TLC. La comitato approvas la proponen pri voĉdonoj dum la comitato concido, kiel presentita de la consigliestro, kaj pri voĉdonoj inter sesioj 1 kaj 2 de la comitato concido, kiel ĝi estas montrita per ekran compartito. No, mi denove, ups, compartigas... Tio. Fine. Denove compartigas la ekranon, do tio ĉi estas la proponita voĉdonaro kiu ni havos ekde hodiaŭ fakte. Do la voĉdono ekas. Vi havas 16 sekundoj por voĉdoni. Do ni havas 23, 27, 29. El tridec, tridec el tridec, perfecte. Mia, ĉu vi povas revenigi la homo in bonvolu? Bone, do... La comitato approbas la proponon kiel estis montrita. Koran dankon al ĉiuj, estas 29 voĉoj por kaj unu sindeteno. Carlos volas interveni, bonvolu. Mi rimarkas rilate al elekto de la elekta komisiono, ke ĝi aperas en formato por nur voĉdoni. Do kutime ĝi okazas dum la komitatkunsido kaj ni eblas ankaŭ paroli, debati pri la homoj aŭ proponi homojn por esti elektitaj. Kaj tio ne estas tiel, ĉar almenaŭ laŭ mia kompreno en tiu propono estas ke estas nur la voĉdono, do mankas la diskuta fazo, kiu kutime ne estas longa, sed. Jes, prave. La fakto estas ke ni volus laŭeble baldaŭ havi elektojn de la elekta komisiono por eviti ke restus vakuo, ĉar la nuna elekta komisiono malvalidiĝas ĉe la elekto de la nova estraro. Mi konsciis, sed do nur la fakto ke ni konsciu ke ni jam pretigu alvokon aŭ pripensu aŭ komentu al aliaj komitanoj por trovi taŭgajn homoj por la elekta komisiono, do nutime ni havas iun netan paroladon ke pri ideoj kaj tiel plu, sed ĉifoje estos nur la elekto, do se ne estas homoj kiuj estas
qui presenta sin men por la electo, qui ni electo. Yes, prave. Nepras al voco por tio, kai eventuale ni povus provi ancau paroli pri tio ce la fino della hodiaua sesio, se restos tempo. Yes, alia eblezzo esus entagordigi gin por la dua sesio, por paroli, kai la vos dono caso se io mette pli poste, io ancau esas eblezzo. Do mi pensas che se denitiam las foglie anca o casi che nin electisilin jus pos la fino de la periodo de l'antau electa comisión o do persone mi ne consideras que estas tion grava fero do se ni havas tempo ni povas orgi pri tio se ne. Se tu esas effettive propono che un vi havas por shangi la tagordon au ne vere. Mi rimarcas la problema que en consideras que cert estas grava electigin play flueble se ne estas ne pravesono que gi estos jus pos la sino do mi estas nur rimarco pri la tecnica e problema y kai poste mi jetas tion problema na la estonta Carlos au la estonta comitato. Bone, Michael Boric. Mi dankas samideanon Carlos je la interveno kaj mi fakte havas proponon la komitato aldonas tagorderon elekto de elekta komisiono je la komenco de la dua sesio kaj ŝovas la elekton la voĉdonon inter la dua kaj la tria sesio. Bene, do tiu ci estas propono pri nova tagordero post la accepto della plena tagordo, tio significas che ci devas ricevi du trionan plimulto de vocioi por esti acceptita. Do ciu tiu estas la vortumo ciu mi enmetu en la sistemo, tiu ciu mi vidas... Do, ciu estas aliae homo ciu volas interveni pri tiu ci temo? Bone, do, mi accordas la technicam voĉdonon por tio, kai Michael Boris, ciu volas de nove legi alla comitato, la precisan vortumon kai mia ĉu vi povas inviti gastojn kaj membrojn alla atendoĉambro dum ni voĉdonas. La komitato aldonas tagorderon elekto de la elekta komisiono je la komenco de la dua sesio kaj ŝovas la koncernan voĉdonon inter la dua kaj la tria sesio. Bene, do mi lancias nun la voĉdonon pri tio. Do vi havas 16 sekundojn. Dudek ok, el tridek voĉdonis, dudek naŭ. Bone. Mia, ĉu vi povus revenigi la homojn?
Do dudek ses por unu kontraŭ kaj unu sindeteno. Do tio estas pli ol du triona plimulto, do sekve la propono estas aprobita. Kaj ni aldonos tion tagorderon en la dua sesio post unu semajno prima pli en sabato. Dankon. Ĉu estas aliaj intervenoj aŭ ĉu ni povas daŭrigi kun la tagordero ses? Fakte sep, ĉar ni havas elekto de komitatanoj ĉo. Do pri confidence persono vi ricevis jam la comitata listo filmeton de Manuela che estis proponita de Rocio chi è il confidence persono e la filmeto mem si anche esprimis desiron che assus belle se astu pli ol unu confidence persono tamen ni povas comenzi per unu che ni havas kai povas essere invito alla comitatanoi serci almeno uno plian confidence personon. Ciò io volas interveni pri tiu ĉi tagordero, eventuale un presento de Manuela. Ŝajnas ke ne, do la voĉdono pri confidence persono okazos mi de nove montros momenton, mi devas reveni alla tagordo. Do gio casos morgau. No, ni paus anche voca sigi gin hodiau, se ni ne shangiu de nove la procedurum. Da gio casos morga alcune con l'electo de presidente, casisto, cae decido per quanto da electota i estraranoi. Bene. Doni alvenas al tagordero hoc, ia rapporto cae finanza rapporto, cae seque... Estas interveno de Michael Boris? Yes, mi ne comprenas tiun transalton de la tagordero pri elekto de komitatanoj ĉo. Minimume legi la liston de la kandidatoj. Tute prave, tute prave. Simple ĉar mi havis la antaŭan tagordon. Do ni revenu al ses elekto de komitatanoj ĉo. Bobo. Yes, do ni havas liston de candidatoi, kiu estis farite gis nun. Do facta estes miei personai proponoi, kiu estas Hans Becklin, Alessandro Bonfanti, Manuela Burgelea, Rohir Hürmann, Raquel Martens, Perino Neto, Charlotte Scherpin-Larsen, Constanze Schönfeld, kai Tomas Stano. Kaj mi ne scias ĉu aliaj havas aliajn proponojn. Bone. Carlos? Do mi tre malbone memoras la familian nomon, sed mi ŝatus proponi Mirei el Benino. Bene. Do ni avos io metto da tempo por certigi che si accetta l'anomumon, do estus bone se la proponanto au alia homo kiu conas shin povus contactigi con shi kai si ciu si acceptas l'anomumon. Kai mi dankas al Rocio kiu scribis che temas primire il hunkpe. Ĉu aliaj intervenoj pri la temo?
Do ni devas efektive decidi ankaŭ kiom da komitatanoj ĉo la komitato volas elekti nun. Kai l'aula documento che è stato pretigita della generale segretario nei writers e ok comitatano i ciò se mi bone calculis cioè essas tridec du comitatano i a bo so cune è la nuna momento do quarono de tio essas ok Rocio volesse interveni? Yes ne existas io che diras che ogni devas decidi la quanto del comitatano e ciò tu iras tre simile che il nu iom simile che il comitatano bo ni semple che il voce donas per uno per transdonebla voce dono kai tiu qui ricevas almeno iom da voce dono electigios cis la maximuma electebla quanto Dankon. Tuška? Mi proponas venki el cinio. Bone, do same validas kiel por Mireille, do esus bone se vi au aliai homo kiu estas en contacto kun li, povus paroli kun li, kai certigi che li acceptas, kai tio devas okasi se oni volas jam nun, che li partoprenu, che si partoprenu alla nunai vos donoi, devus essi suffice rapida afero. Ciu case esos de nove eblezzo poste, char supposable che alcai altivi candidato i forfalos pro electo en la estraro. Michael Boris? Do, mi pensas che ni povas base havi electon por hoc comitetano e ciò, simple ne decidante specifan numeron, sed mi credas che la comitato ia raitus, se iu havus alian proponon, pion estus mia caso, propone alian nombron. Ancon? Do, mi sias che en UEA oni ciam decidas la quanton unue, cae en teio putime ne esis tia besono, char esis generale malpride candidatoi ol la proponitoi ol da locoi. Kai neniam oni pensis pri electi malpli ol da disponeblai locoi. Do, se ne estas pliai intervenoi, mi consideros tion kiel che ni electos la maximuman quanton, kai mi affable petas al Carlos kai al Rocio, no, pardono, al Carlos kai al Tuška, contactigi kun Mireille, kai contactigi kun Venki. Carlos? No, mi ne havas non la contacto en kai estas la post telefono, mi ne havas alian sistema por havi alian la reton do mi estas en Zoom. Do se alia povas kontakti tion homon, sed ĉu estas publika informo ke ĉiuj kandidatoj kiujn Movo proponis akceptis la proponon? Do, Movo diris ke li Dankon, Movo. Kontaktis ĉiujn homojn krom la kandidatoj al la estraro. Oye, ese tío la candidata del estrano y Chuchiu y Montristión Emona. Tú te prove. Anche la candidata del estrano, que unesis ancora contactita y debus tío confirmi. Do, ni avas vos dona comisión el vit que mía, que ni anche povas avi la electan comisión, que ne ocupillas pri tiai aferos, povus roli kiel el panto, do esus bone se oni sendu confirmon pri tivi candidatigioi alla vos dona commissiono, cia nine sendos, nine povas comenzi vos donon pri homo se la concerna homo ne acceptas. Rocio? Yes, mi ne candidatigis po comitatano ciò cae mi ne planis tion, sed se aliae candidati gis tia, mi faros gis tia, mi ne estes candidati por comitatano cio. Bone, do via candidatigio dependas de l'aliae candidatoi alla estraro. Carlos? Do, mi havas la penson che do la estarigo en la centro reto de la candidato, de la candidata, cando candidatilo, au botstonilo ancora ne besonas tempon do ni povas havi
y un espacio de tiempo en GG esto se estaría. Mi pensa chefe pro la contacto la propono de Tushka de Benki chartie esta extrema al frue compare con ejemplo en Europa doble Benki estas dormanta nunca y Henry Marcos tion antavo. Set por mirei inesias. No, mi comprenas tion, sed la comitato decidis electi comitatano in shock e meti tion electon antavo la vostono por la estraro. Do ni ne povas nun malfuigi la tuton. Certio esus iri contra la vostono della comitato. Tion che ogni povas fari estas che se homo ne povas confirmi ene di quel che i coro igis chi a mia tecniche prisorgos pri la centra reto estos de nove eblezzo en sabato char esis iam propono approbita del comitato pri electo de comitatano e ciò de nove en la dua sessio della comitat consido en sabato. Ah, ne estas facte. Ne estas ancora un. Do tiel mi anco volas proponi Shashamur. Qui el comitato anocho. Bone. Danko. Do, esus bone se ci proponanto i sendus resuma messagion alla comitata listo, cae alla voce d'una commissione, cun tivi proponoi clarigante ciula homo iam acceptis la nomumon, cae ni simple comensos la vosdonon lau tivi qui confirmis. Tivi qui ne povis confirmi, esos ciucase nova eblezzo en la postai tagoi au postai semainoi, ciam la comitato decidos havi plian electon. Miguel Boris? Quancam mi tre conas kai estimas samideanino Sasha Moore, mi pensas che shineraitus farigi comitatano ciò, cioè si farigi stridex si raggia anto la fine della mandato della comitato. Bene, dankon pro la precisigo, che mi povintus anche o tratti ester conside, sed ne tiom gravas. Da ciù aliai intervenoi pri tagordero ses electo de comitatano e ciò. Rocio, buon volum. Yes, lau mi shatus si de Michael Boris la regulon che diras che candidato po comitataneco ciò devas havi la teo agion gis la fine della mandato, la mi o non necessas esti teo membro in tiu ci momento. Bene, do via i reglamenta i afferoi che ne tuscias la consido, non povas essi tractita i esser la consido, cai ni havas vosdonan commissionon che helpos giuste en la vosdonoi, do ili cune cun la collaboro della generala secretario povas controlli tion, cani mi proponas che ni tractu esser conside, cioè la tempo rapide fluas. Michael Boris? Pardon, statuto articolo dec 3.6 neniu raitas esti nomumita au electita la cefai organoi se tiu farigio stridex si eragia au plidum sia mandato. Bene, dankon. Do, per tio mi pensas che ne plu estas aliai intervenoi pri la temo. Do, ni simple ne besonas vos doni. Cai ni simple pretigos la liston de por la electoi, la vostra commissione arrangios tion mia cai vit post la fine de tiusi consido, l'aula informoi civin ili ricevos, cai tre gravas che estu accepto della candidato. Tushka, bon volum. Venki acceptis. Dankon. Do, tiel ni povas fine iri al la posta. Yeah.
al la posta tagordero ja rapporto kai finanza rapporto du mil dagnau do mi donas la parol bitson alla estraro unue Michael Boris ĉu vi volas de nove interveni pri antaŭol la estraro pri tiu ĉi tagordero mi simple ne sukcesis levi la manon ĝusta tempe por fini pri elekto de komitatano ĉo No, vi perdis vian tempon, mi bedauras. Ĉu estas io aparte grava? Do, ŝajnas ne. Bone, do, la estraro bonvolu. Do, kiu el vi volas paroli? Felicia. Yes, momento, mi serĉas Felicia en la papilejo. Ai, jam farite. Saluton carai, mi esas Felicia, casisto de Teo, kai urbe mi volas danki an vi ĉiuj pri viaj kontribuoj al la jara foto, kai mi rabos tor mallonge pri agado de Teo dum la jaro. Unue temas pri funkciado de la administrado, kai La nova estrado estis elektita en la Joko dum en Slovakio kaj bone funkcias, sed bedaŭrinde dum la mandato demisis Keti, ĝenerala sekretario, kaj unika prenis la postenon dum kelkaj monatoj ĝis kiam Kirino estis elektita dum la comitato consiglio in yes kai verorinde Kirino poste de misis kai nun unica prenas la poste non si sta nova estraro esit elektita kai pre circulero kai platform de la laboro kai danko an laboro de danko an laboro de mia centra reto pone funkciat kai ĉiuj povas legi cirkuleron monate en la sistemo pri voĉdona sistemo do en la jaro ni daŭre uzas la sistemon de Vodoso voĉdona sistemo kai en la decembro ni decidis decidis ŝanĝo de la voĉdona sistemo al la centra reto. Kaj ankaŭ en la jaro ni li elektis novaj komitatanoĉo. La listo de la komitato vi povas vidi en la jara raporto kaj pri realigo plano do ni multe laboris de oktobro por prepari realigo plano kaj la realigo plano estis proponita en la komitato konsilo dum jes kaj vi ĉiuj povas legi la realigo planon en la reteo de Teo. Kaj due temas pri statuo kaj reglamento de Teo. Do dum la jaro ni ankaŭ havas kelkajn ŝanĝojn en la reglamento kaj statuo. Menciita de la ŝanĝo estas ke ni voĉdonis por du novaj mentoroj de voĉdonado. Tio estas paroranga mentoro kaj unu opa transdonebla voĉo. La unu opa transdonebla voĉo pli taŭgas por prezenti diverson de vidpunktoj kaj aplikiĝos al la elekto de komitato B kaj C. Kaj ankaŭ dum la komitato konsilo dum Joko Dumindeknaŭ ni ankaŭ diskutis kaj aprobis pri kelkaj ŝanĝoj pri elekto de nova estraro kaj voĉdonado de en la reglamento kaj kelkaj statuoj en la statuo detalo de la voĉdono kaj vi povas relegi en la protokolo de komitato konsilo dum Joko Dumindeknaŭ. Trie temas pri financo.
rimarkinde la finanzo della Iaro che ni ne plu havas minuson danko alla muta laboro de anstarawa estaro kanuna estaro ni bone uzis at suspension de teo speciala rilata an voluntula voluntula subvencion kai administra subvencio kai kuladungo de kundungo de teo kai kun uia kai esofonian kau savis iam da monon kai protio ni havis bluson en tiaro kai venendo jaro ni daure trovas taugan manieron por ekvilibri nian financon. Temas pri oficistoj. Dum la jaro teo dungis entute sep oficistoj por kvin postenoj. Oficistoj Ariel kaj Said restis dungita de antaŭ jaroj kaj laboras por teo laŭ plilongigaj kontraktoj kaj post la ĉeso de kontraktoj kun du oficistoj Quentin estraj oficistoj pri estraj rilatoj kaj Munir pri subvencioj. Teo faris malferman alvokon por la bostenoj kaj poste venis multaj kandidatoj kaj ni elektis Spiros por la bostenoj oficisto pri eksteraj rilatoj kaj Paulila por subvencia petistoj. Krome por plenumi la kontakton kun UEA pri AXCO projekto, Teo ankaŭ dungas eksan volontuloj via por daŭrigi la laboron de la projektoj kaj la laboro de mia estas financita de la contratto con UEA. Pri laboro de oficisto vi povas legi en jar la poto. Pri volontuloj en la jaro ni ankaŭ bonvenigas 6 volontuloj. Ĝis oktobro volontulis por teo Clement mia kaj Manuela kaj poste venos aliaj 3 volontuloj Maria Afrotidi kaj Ernesto. Do pri ĝis la fino de antaŭa mandato ni ne sukcesis trovi 3 volontuloj. Maria estis elektita kiel la unua volontuloj kaj alvenis al Citra oficejo en septembro kaj poste venis 2 aliaj volontuloj Afrotiri kaj Ernesto, kiuj volontulis por tio de oktobro. Pri loĝado kaj laborkondiĉo de volontuloj ankaŭ estis pli boligitaj kaj ili nun laboras en Citra oficejo el la 2 etazo kiu estas pli granda el komparate kun la antaŭa oficejo de Teo. Kaj Teo ankaŭ aĉetis kelkaj novaj komputiloj por laboro de volontuloj. Pri mentoroj, Benurika estis mentoro de volontuloj ĝis aŭgusto kaj poste venis Leo, la ekstan prezidanto de ekstan vicprezidanto de Teo, kiu studis en doktoramo kaj li multe helpis al volontuloj kaj helpas al volontuloj ankaŭ kun ordigantoj Said, kiuj kune loĝis kaj multe helpis al laboro de volontuloj en Citra oficejo. Pri laboroj de volontuloj vi povas detale legi en jara raporto. Kaj pri rilatoj kun UEA, dum indek naŭ Teo daŭre tenas varman rilatoj kun UEA kaj ni havas 2 observantoj de Teo ĉe UEA ankaŭ samtempe ni UEA havas 2 observantoj en Teo. Krome Teo kun UEA ankaŭ kundungas care oficiston kaj kun ordiganton de Teo volontuloj en la zoo
kai ekte marto rumindek now ni kuneble numas la projecton asko ki chefe temas pri administra comuna organizato vi povas legi pri la plenumo de la projecto en la raporto de mia. La tua parto temas pri komisiito mi bedaŭre diras ke dum la jaro komisiito ne multe aktivas sed kelkaj komisiitoj tre aktivas menciete la laboro de aktuvula trelato ili organizas multaj trenasoj en multa esperanto aranĝo kiel dum jes en Pollando, dum jes en Germanio, en Yoko, kai alia evento. Samtempe ankaŭ okazis renkontiĝo de trenistoj en Rotterdamo en fino de decembro, kai ili multe parolis pri plano de voluntariaroj kai ni ankaŭ ŝatus organizi retan trenaton en voluntariare kiuj por ĉiuj kiuj povas ĝui la trenaton de la komisiono. Sekve temas pri kongreso io ko dum indek naŭ sukcesis organizi en Slovakio kun multaj partoprenantoj kaj abundaj programoj. Vi povas legi pri detalon de la io ko en la raporto de Leo kaj ankaŭ en la jaro ni ankaŭ multe preparis por io ko dum indek du sed bedaŭrinde pro la disvantaggio de coronaviruso, la preparato por IOCO devis halti en marto 2022, kai nun logoko multe laboris por organizi la retan IOCON, kai ni nun ĝuas abundan programon de la retan IOCON en la ĉi-semajno. Same ni ankaŭ preparis por la io ko dum indurek uno la manfermo okazis en oktobro se venit nur unu kandidato britio sed bedaŭrinde dum la komitato konsido en yes britio oficiale luligit la kandidatejon kaj voste teo daŭre manfermis advokon sed bedaŭrinde ni elektis Korean kai poste Korean ankaŭ oficiale lugis la kandidatizon kai fine ni elektis Ukrainion por la IOCO 2021. Pri eksteraj rilatoj eble helpas raporti Muren Munie. Munir, vi devas levi vian manon por povi paroli. Dum Munir venas, mi povus raporti iom, kaj ankaŭ bone, laŭplane mi estis unue parolinta tamen. Jes, do, se mi rajtas paroli, mi salutas vin ĉiuj, mi esperas, ke vi ĉiuj bone faktas. Mi kunhavigos la ekranon, kaj mi montros al vi pri la raporto kiu estis ĵus parolita de Feliĉa. Do vi vidas la raporton, ĉu ne? Jes, mi esperas, ke se neniu plendas, vi vidas. Do jes, la raporto vi povos trovi en la komitatlisto kiun ni sendis. Ĝi estis verkita de kvar estraranoj, kvar oficistoj, du volontuloj kaj aliaj estraranoj kaj aktivuloj. Do ĝi estas formita tiel kiel ĵus menciis Feliĉa, kaj vi povos trovi detale pri ĉiuj aferoj kiujn ni faris aŭ la
antaŭe estraranoj kaj aktivuloj faris en 2019. Do mi kiel jam estis klarigite, do mi klarigos iom pli pri kelkaj aferoj kiuj koncernas min rekte. Do ekzemple estas pri pasporta servo, multaj homoj petas informon, demandas pri pasporta servo. Pri pasporta servo ni sukcesis dum la lasta jaro, fakte la lasta jaro mi kunsidigis koncerne homojn, mi kunsidigis ankaŭ komisionanojn prie, kaj ni havas novan komisiiton pri la retaj socioj kaj jes, sociadon de pasporta servo. Ĝi estas Mateus Arantes, mi pensas, ke vi ĉiuj konas lin. Li nun zorgas pri la Facebooka paĝo kaj aliaj sociaj paĝoj de pasporta servo. Do ankaŭ ni faris kelkajn planojn, tamen pro pandemiaj kialoj ne ĉiuj realigeblas nuntempe, sed ni ŝanĝis kaj aranĝis kaj plibonigis kelkajn aferojn pri la pri vere pasporta servo. Fakte se vi rimarkas, antaŭ la lastan jaron aperis la plej freŝa novaĵo en la paĝo estis de 2017. Do tio ne plu estas, do nun la plej nova novaĵo estas de ĉi tiu jaro, kaj ni havas kelkajn planojn kiuj esperinde sukcesos ĉi tiun jaron. Do ni ankaŭ skribis kelkajn kiuj helpis aŭ age aŭ konsile. Ĉi tie vi povas legi kelkajn, tamen estas aliaj kiuj helpis nin. Ankaŭ per helpo de volontulo ni certigis pri datumoj de uzantoj, sed ni ankaŭ estis tute ligitaj al la JODOPORO por ne agi kontraŭ la leĝo. Ne? Ankaŭ vi povas trovi je la fino malaktivajn komisionojn kaj laborgrupojn. Ĉi tiuj estas kiuj ne ricevis raportojn. Fakte pri tio, kiu koncernas min, informado ĝi fakte ne estis multe laborita dum la lasta jaro, dum 2019. Tamen ĉi tiun jaron ĝi forte ekaktiviĝis kaj la venontan jaron vi vidos raporton pri do tio estas leĝere. Yes, vi povas pli detale legi, kaj mi lasos, porque aliaj ankaŭ raportu, ekzemple mi scias, ke ci estas Munir, kaj dume mi montros ankaŭ la raporton, se iu bezonas ĝin. Do, mi rekomendas al la estraro esti relative rapida en la presento, ĉar la dokumento estas jam en la dispono de la komitato, kelke ni havu tempon flanke de la komitato por starigi demandojn al la estraro. Yes, do resaluton, mi nur mi credas ke ĉiuj detaloj jam estas en la raporto, kaj mi preferas se oni rekte demandas min, ĉar estas amaso da detaloj, mi volonte reprezentos, sed tamen mi credas ke plej indas simple demandi se estas demandoj. Mia flanke mi volonte respondos se estas demandoj ankaŭ kiam mi estis oficisto kaj poste por projektoj kaj eksteraj rilatoj. Do simple mi volis diri tion. Dankon. Do mi pensas ke nun estas vico por la komitato se estas demandoj pri la jarraporto, che eventuale poste ni povas anche compartigi la ekranon kai montri la finanza en raporton. Vit? Nur mi rimarkis la UPIF es anexajo, ne anexo. En la fino, kies nomoj. Dankon, do ĉiuj komitatanoj povas rekte sendi sugestojn en la dokumento mem. Dankon.
Do ĉu aliaj intervenoj flanke de la komitato? Michael Boris. Yes, do se ne estas aliaj intervenoj, la vortumo de la propona komisiono estas la jena. La komitato aprobas la estraran raporton dildek naŭ. Dankon. Do mi sugestas che ni traktu ankaŭ la financan raporton, ĉar mi kunigis la du voĉdonojn, tio ŝparos al ni tempon por ne elirigi kaj enirigi gastojn kaj membrojn kaj estraranojn, ĉar ili ne rajtas voĉdoni. Do eble Feliĉa, ĉu vi volus diri kelkajn vortojn pri la financa raporto, tiel ke ni povu voĉdoni pri ambaŭ? Mia? Yes, saluto. Do kiel diris antaŭe, ĉi-jare ni ne havas pluson, minuson, kaj dankon al la laboro de multaj homoj, ekzemple Francesco, ni sukcesis havi kundungon kun eso pri eksteraj rilatoj kaj pri kundungon kun UEA pri kun ordigantoj. Said, pro tio ni povas savi multe da mono de Teo. Kai ankaŭ kun la sukceson de Joko ni ankaŭ iomete gajnis iomete gajnis pli ol 1000 euroj de la Joko inkluzivas licencon kaj pro malaltigo de kosto de volontuloj ĉefe temas pri poŝtmonon, tio ankaŭ ŝavis iomete da mondon kaj pro tiaj kialoj ni povas havi pluson en la jaro. Antaŭe mi rimarkas ke Carlos demandis pri enspezo kaj enspezo de tio, sed mi ne detale scias kiuj ekzakte temas pri viaj demandoj. Do Carlos, ĉar estas rekta demando rilata alla financa raporto kaj mi poste revenos al VIT. Do jes, mi ti estas menciita kiel estas minuso aŭ ne estas minuso aŭ tio sukcesis, sed por bone taksi la rezulton, mi pensas ke indas koni la numerojn. Do tio kio estas granda, kio estas malgranda kaj tiel plu. Ne sufiĉas por havi bonan analizon de la situacio. Ĉiu numero mi jam metis en financa raporton, sed do mi ne kovras kiu numero vi bezonas pli. Do la tion kion mi ricevis ne estis tiom menciita, do eble temas ke mi ne vidis la dokumenton. Do. Francesco, ĉu mi povas kunhavigi la financa raporton? Yes, se Luis havas, esas pli facile, sed mi povas facile, mi bezonas unu sekundon por trovi ĝin. Momento mi cercas la finanza en raporton. Mi tutto presentis. Ah, por aquí. Yes, bien. Notiosos la bilanzo.
Do la bilancio estas foto della situazio en teio, kai en tiu ĉi caso estas foto della situazio je la 31 de decembro. Do montras kiom da mono estas en tiu dato en la diversaj kontoj. Yes, mi io me declarigas do inclusivas en la financa raporto, bilanco, spesa raporto kaj noto kaj en bilanco vi povas trovi aktivoj kaj kapitaloj de tio kaj en spesa raporto vi trovas enspero kaj enspezo de tio kaj do Carlos se vi volas si pri speso kai en speso de teo vi povas legi en spesa raporto kai kun noto mi pli klare pli detale klarigas de kio venas mono de teo kai ni uzas por kiu celo. Do estas Karina kiu volas interveni unue. Do, mancas 10 minutoi por la fino de la tempo che onio nue pripensis por la consido, do clare devos esti pli longigo, sen mi volas peti do che niro pli rapide, char iam esas nocto meso in quelcae locoi en Asio. Yes, tutte prave. Do, ciò vi faras la proponon die pli longigo iam? Mi avas iam pretam proponon, cioè mi antauvidis tion, cae temas pri pli longigo ie 30 minutoi. Ciu iu faras tion proponon, ciu iam estas preta por lanci? Carlos? No, mio tema è che ciò ricevis tion documento antaue, cioè mi ne vidis gin. Per non nuova foio che a mi vidis tion tif documento. Yes, ya tiu recibis en diesas en jara rapporto tu vos mia finanza, tu vos la parto de okay, finanza. Do estas mia culpo, perdono min, mi esta never is in, to. Mi perdon petos. Bueno, Michael Boris? Yes, do kiel comitatano mi faras, quancam, ne a parte desire, proceduran proponon, pli longigi la considon je 30 minutoi. Bene, do ciò è stata lì ai demando e prima di al rapporto che finanza rapporto, certi anni può usare ci in voce dono in cune chi a mi e il ciambriga. Ah, ni ne povas, famen. Ni ne povas, char estradano i radas voce doni gliela procedura propono. Bene, do ni tu i voce dono la procedura propono de prilongigo della consiglio gli 30 minuti che mi affable petas al mia gentile montri la vogliono alla attendo ciambro por membroi cae gastoi. Cae tui poste mi lancios la vos donon pri pli longigo della consido, cae tui poste mi petus al mia ancau inviti exteren la estraranoin, certia mi povas lanci la vos donon pri la approbo della rapportoi. Tamen cofice esas estrarano? Yes, le identetson ni ne confirmis. Yes, ni ne controlis, effettive, la identetson. Ne velis interveno, do mi ne peti. Yes. Bone, do mi... Vit? Ni devas tamen attendi, cer mi accident ni metis Soraya in la tendo chambron, cae nun remetas. Mi lo proponas voĉdoni aparte pri la jara raporto che finanza raporto. Ja, estas du malsamaj voĉdonoj, tamen samtempaj. Ne estas unu nuna voĉdono. Ja, ke ne estu kune en unu voĉdono. Ne, ne, estas du voĉdonoj, sed samtempe. No, jes, do mi volas tiel certigi la aferon. Dankon. Dankon. Bene, do mi lancias la voĉdonon pri plilongigo de la consido. Ne, Francesco, mi ne faras, ĉar ancora Soraya ne estas en la consiglio che mi viene spone non estas, dankon. Bene, vi avas 60 secondoi por voĉdoni.
Ĉu vi fermis la voĉdonon mian? Mi ne faris ion ajn. Mi proponas ke ni refaru, eventuale Luis akcidente faris. Yes. Do, bonvolu revoĉdoni, ĉar ĝi estis fermita antaŭ ol unu minuto. Estas dudek sep el tridek, se tiuj tri povas tuj voĉdoni, ni povas ŝpari duan minuton. Dudek ok. Ĉu ni vidas dudek naŭ? Dudek naŭ, jes. Tridek, tridek. Ĉu vi vidas tridek? Ne, ŝajnas la tridekva ne alvenas, sed ni atendu tamen plena minuton. Bone, do voĉdonis deknaŭ por, ses kontraŭ kaj kvar sindetenoj, do la propono estas aprobita kaj mi bedaŭras kaj pardonpetas al la homoj en Orienta Azio. Kiu devas iomete pli elteni dum la nokto, sed ni havis ankaŭ homoj el Kalifornio kiu devis vekiĝi tre frue. Kaj responde al komento, la trideka certe ne estas Francesco kaj la trideka ne estas mia, ĉar host kaj co-host ne rajtas voĉdoni en Zoom. Bone, do mi fermas tiun voĉdonon. Eble mi notu tamen deknaŭ ses kvar. Kai mi petas mia montri la atendo ĉambron al gastoj membroj kai estraranoj. Ĉar ankaŭ estraranoj ne rajtas voĉdoni pri la jara raporto. Devus esti ĉiuj. Bone. Do la voĉdono estas progresanta kaj estas du voĉdonoj samtempe, do ni povus doni eventuale kelkajn pliajn sekundojn, se ĝi estas necesa. Temas pri aprobo de financa raporto kaj de estrara raporto. No, voci donis dudec uno el dudec ses. Dudec quare el dudec ses. Ancora du. No, uno foriris, do dudec quare el dudec quin. Yes, mi accidente ne el cedes glitch, mi non faris. Bone, do mi pensas che ni povas fermi. Do se vi povas revenigi la homoin. Bone, do la consiglio è stata prilungita je 30 minuti con 19 poroi, 6 contravoi e 4 sindetenoi, che jen estas anche la risultoi pri la approvo de finanza rapporto e de estrara rapporto. Do ambau rapportoi estis approbitai, do gratulon alla estraro, do la estraro estas teamo de volontuloi, che ho spesi sian tempon
Kaj foje pli sukcese, kaj foje la vojo estis iomete pli komplika ol atendite. Do koran dankon al ĉiuj, kiuj dediĉis sian tempon kaj emon al tio. Bone. Do ni nun povas iri. Estas propono de Karina, kiu volas paroli. Yes, bon volo diri la nombron de por contra o che si intende, no? Cioè, resta più facile, ja, metti la protocollo. Momentum. Ah, Emily, mi può vas de nuovo. Es que stick of yesoi, es es nul ne oi, cae ses in detenoi. Tio, esas por la finanza rapporto. Da mi de nuovo compartigas la resulto in. Tia, vi, ci vi può vas vidi. Kai esas de nove decoc jesoi, sed esas unu neo kai quin sindetenoi pri la estrara rapporto en tute. Bone, do, ni povas iri alla posta tagordero pri eventuale starigo de laborgrupoi. Tu estas propono de dum congressa i labor gruppoi, quancam estas reto? Do, shanas che ne. Do, ni povas iri sekve alla tagordero dec rapporto della electa commissiono. Kai tial mi shatus peti al Ukash Zebrowski presenti la rapporton au presenti ion alla comitato pri la laboro della electa commissionum. Saluton, carai comitatanoi. Do mi comprenas che la tempo iam ege malmultas do nur eble tre concise mi diros che do la electa commissione en ĉi tiu jaro laboris en consisto Hans Becklin, Sasha Moore, Aleksandra Koviazina, Francesco Maurelli, Anna Ribeiro kaj mi Łukasz Żebrowski por prezenti liston de dek tri kandidatoj al la estraro, kiun ni prezentis en la raporto. Ni interparolis kun pli ol trideko da aktivuloj kaj ankaŭ estis memstaraj kandidatiĝoj. En la raporto ni positive rekomendis dek du el dek tri kandidatoj, do evidente vi ne havos facilan elekton ĉifoje. Ni faris tie ankaŭ pli specifajn komentojn pri kelkaj el postenoj, iuj preferoj, kiuj apartaj preferoj, kiujn ni havas ekkoninte la kandidatojn, kaj ankaŭ ni faris li specifajn komentojn pri nombro de estraranoj, nombro de vicprezidantoj kaj tiel plu. Mi ne ripetos tion nun, ĉar vi certe jam konatiĝis kun la raporto. Krome estis ankaŭ videofilmoj de la kandidatoj, intervjuoj ĉe Libera Folio kaj kandidatoj por prezidanteco partoprenis debaton de ni organizitan. Do jen estas rezulto de nia laboro, kiun vi certe konis jam antaŭ la kongreso. Do nun mi havas ĉefe demandon: ĉu vi havas iujn demandojn specife al la elekta komisiono? No, demandoj por la elekta komisiono. Bene, shainas che ne esas demandoi por l'electa commissiono. Do coran dan con Ukas kai ciui alia in tiamanoin, ciui multe laboris por tio. Do dan con anca al Hans, al Sasha kai al Anna. Kai seque ni alvenas al... yes, dan con mia.
Ni alvenu al tagordero de Kunu, kiu estas la diskuto pri la elekto de novaj estraranoj. Do nun pluraj el la kandidatoj estas kun ni kaj vi havas unikan ŝancon demandi aferojn, dubojn kaj tiel plu. Do mi ankaŭ substrekas ke plejmulto de la kandidatoj ankaŭ predikis filmeton, respondis al demandoj en la komitata listo. Au c'è interviuanto extera, cai anca oessi se blesso contacti ili nantaue, tial anca o se ne esso su multeghe da tempo nun, tamen essi anca o la pacientezzo e blesso contacti con ili. Do, ciò estas demandoi? Rocio, buon volo. Saluton, consilio de nia mond associo. Jen parto de historio per malbona wifio. Ciu landa sekcio Ameriko gis Azio nun en interretio kombinigiu la scio, elektigiu nun cranio, presidanto e cacio, cae tre grava funzio generala secretario. Comunicu Comunicigiu la missio limdatoi, la difio, realigiu la visio per cohera strategio, comitatanoi, jencio, nun ecu la magio. Bone, coran dankon. Ciu esas aliei intervenoi? Michael Boris... Do, mi comprenas la chialo in cui estis clarigitai de du candidatoi cui estas Charlotte cae Constanze, pri chiali li ne candidatigas anco chiel simple strarano. Mi tamen volus demandi, cun la spero che ili cio case estu en l'estraro, ciu tamen ili pretus anco candidatigi etio eventuale, au... ciù tio estas iam firmega decido. Dankon, Tuska, buon volu. Oh, yes, non funzies. Momentum. Yes, to por respondi. Fakte mi sendos la respondon al mie demandoi morgaŭ matene, do estas nokte en Eŭropo. Kaj por respondi la demando de Mobo, ne, mi ne pretas kandidatiĝi en aliaj roloj. Kaj la kialo estas simpla. Estas multe da bonaj kandidatoj por aliaj roloj. Mi jam estis vicprezidanto, mi jam estis ankaŭ Jensek. Do mi sufiĉe longe agadis, kaj mi volas, ke estu simple aliaj homoj. Qui spertigiu gaino ti un sperton el teio che sta streva allora do yes yen dankon Tuska tu alia candidato volas rispondi alla demanda de Mobo. Ŝajnas ke ne. Do estas daŭre iom da tempo por demandoj. Simple levu vian manon. Ne, punto del du estos en la venonta sesio, cae gi comensos per electa commissiono, cae poste codeio 2012, nova ilandae sexioi, cae tel plum. Do, ni estos ce la fino de mia tagordo por hodiau. Michael Boris?
Yes, do charni estas shine yam je la fina de tiu ĉi tagordero. Do kiel propona komisiono ni havas inter nia tasko ankaŭ presenti la nomon de ĉiuj kandidatoj kaj ĉar tio ĉi ne estis farita, do ni faras tion nun iel laŭvice mi kaj Albert. Kaj do mi komencas pri komitatanoj ĉo fakte. Do la candidato estas Hanso Becklin, Alessandro Bonfanti, Manuela Burgelea, Sea estos accepto Mirema Vignon Ukpe, Rohir Hurman, Raccoon Martens, Kerino Neto, Charlotte Chapin-Lach, Costanze Schönfeld, kai Tomas Stano, kai Jao Venki. Kai la propona commissione taxas che ili ciui bone plenumus la respondezzo in della concerno fizzo se ili esu selectitai. Albert? Yes, do mi presentas la candidato in por la presidente del Leo. Estas Carlos Pesquera Alonso, cae Charlotte Serving Larson, cae post tralegi ili en candidatigioin, la propona commissione taxas che amba o candidatoi bone plenumus la respondezzo in de la concerno fizzo chi è la casito candidatigias Bui Haimung li conata chi è il Felicia che è la propona commissione taxas che si bone plenumus la respondezzo in della concerno fizzo che ne iam spertis dum triaroi se si estus reelectita bone per la generala secretario venis la candidatigio di Roger Rocio Hurman che è il kai la propona commissiono taxas che amba o candidato e bone plenumus la respondenzo in della concerna officio se ili estus electitai pri vice presidentoi la candidato estas Manuela Burgelea Rohir Hurman Andre Pagaime Carlos Pesquera Alonso kai Tomas Stano kai nikki el propona commissiono consideras che tiu qui havas sufficient sperton por bone plenumi la respondezon de vicepresidanto estas Manuela Burgelea, Rohir, Rocio Hurman, Carlos Pesquera Alonso kaj Tomas Stano. Kaj fine, pri la senoficaj estraranoj venis pluraj kandidatiĝoj, estas de Manuela Burgelea, Charlotte Burton, Clara Ertl, Rocio Hurman, Nicolas Kasselin, Robert Nielsen, Karina Olivera, Andre Pagaime, Carlos Pesquera Alonso, kai Tomas Stano, kai la propona commissiono taxas che la iene candidato e bone plenumus sia in respondezzo in che al sen officiae estranoi se ili estus elektitai. Manuela Burgelea, Charlotte Burton, Clara Ertl, Rocio Hurman, Nicolas Kasselin, Karina Olivera, Carlos Pesquera Alonso, kai Tomas Stano. Perfecte. Do coran dankon alla propona commissiono. Esas interveno de vit. Mi havas demandon al Rocio relate alla fugio de momenton. Relate fugio de sente mai informoi. Kai ĉu li povas diri sian opinion klarigi kial li transdonis informojn pri la kandidatoj al Libera Folio kaj kiel tiu persono povas esti en la estraro kiu ne kapablas konservi kaj ne plu diri sentemajn kaj gravajn informojn. No, ĉar estas rekta demando, mi donas tuj la parolvicon al Rocio por respondi, ke mi petas eŭlea pacienci ankoraŭ iomete. Saluton. Vid, temis pri sentemaj informoj, temis pri informoj, kiun la elekta komisiono planis publikigi je iu certa momento. Do kompreneble, mi ne kelikis tion publike, mi parolis kun Kale, ke je tiu momento la Electa Commissiono publicigos la nomoin. Do se vi volos che il postiu publicigis serion de intervjuo,
mi povus helpi vin pri tio. Do la iu kutima giornalisma kutimo. Fakte mi iom surprizigis ke Kala ne sukcesis tion akiri de la elekta komisiono mem. Do tiel mi volis helpi, kaj fakte ĝenerale mi, kiam mi estos ĝenerala sekretario, mi planas esti laŭ eble malferma kaj al publiko kaj al ĵurnalismaj fontoj kiel Libera Folio kaj multaj aliaj. Koran dankon Roĉo. Do estas Eulea kiu petas vorton. Yes, mi credas che mi trovis ilia in la membro dato basso kai mi sufficie certas che riesas membro. Bone. Bone. Saluton, ciu oni audas min? Yes, tre bone. Bone, do mi havas demandon pri la kvara alineo de la tagordo, cer tie estas fixo de cetera tagordo. Ciu tiu cetera tagordo rilatas al la tagordo de hodiaŭa kunsido aŭ hodiaŭa sesio? La unua, au ciu temas pri la entuta cetera tagordo de la tuta comitat consido de IOCO? Temas pri la tagordo de la tuta comitat consido, cae ciu case eblas shangi la tagordon en aine momento, ser por tio necessas du triona pli multo por tion arrangi. Do, se vi avas iun specifan tagorderon cium vi volas cioni tractu, cae che tiu tagordero ne estas ancora disponebla au ne estas videbla en la posai tagorderoi, certe petu al via comitatano, kiu representas vin au via A comitatano por via lando au faco, au B comitatano, kiel individua membro, porque tiu proponu la enmeton de nova tagordero en la venontai sesioi. Do, estas Ukas Zembrowski por la electa commissiono, kiu volas interveni. Saluton de nove, do mi ŝatus respondi iomete al tio kion diris Roĉjo. Do la afero estas tia, ke ni petis ĉiujn kandidatojn trakti tiujn informojn konfidence, kaj la kialo de tio estas ke ne ĉiam estas tiel, ke por homoj ne estas grave, ĉu li ricevis rekomendon aŭ ne. Iuj homoj estas pli sentemaj pri tio, tio ankaŭ estas kulture bazita afero, ekzemple en pluraj kulturoj perdo de vizaĝo estas grava fenomeno, kaj pro tio ni pensis, ke la kandidatoj pri tio, ĉu ili havas rekomendon de la elekta komisiono aŭ ne, eksciu unue de ni. Kaj ankaŭ ilia kandidatiĝo ne estu ĝis tiam publika, ĉar povus okazi, ke iu eksciinte, ke ne havas rekomendon, volus retiri sian kandidatiĝon aŭ eventuale modifi ĝin. Tiaj okazoj jam tiaj aferoj jam okazis en UEA, ke estis kandidatoj, kiuj surprize en komitat kunsido de UEA eksciis pri manko de rekomendo de la elekta komisiono kaj estis tute ŝokitaj kaj poste eĉ malaperis de la movado pro tiu vere malbona sperto. Ni vere ŝatus, ke tiuj, kiuj interparolas kun ni kiel la elekta komisiono, do kun tejo fakte, ĉar mi reprezentis tejon en tiu momento, sentu sin tute sekuraj kaj ke ili interparolas kun ni sincere pri siaj kapabloj, pri sia kandidatiĝo, pri ĉio, do ili ankaŭ ricevu de ni sinceran respondon kaj povu mem pritaksi ĝin ne eksciante pri sia kandidatiĝo de publika ĵurnalo. Do feliĉe ĉifoje pro tiu informliko nenio malbona okazis kaj ne estis bezono pardon peti al iu ajn pro tio, ke la informoj estis aperigitaj. Do feliĉe nenio okazis, sed povus okazi, se estus i kandidato, kiu traktus tion pli senteme. Nu kaj la problemo estas principa, ke nu se respondeca organo de tejo petas kandidatojn trakti informojn konfidence,
ili devus esti tractitei confidence. Tio estos la cefa problemo, ne la li comem, car ci felice causis neniun domagion. Do tion mi volis clarigi, kio estis vid puncto de la electa commissiono por peti candidato in tracti la informo confidence. Dankon. Dankon. Do, ni avas ancora 10 minutoin, do, cofice pretas paroli? Mi desiras nur aldoni al tion kion Hukash jam diris ke ni devas unue fokusiĝi pri la spertoj de Roĉo kaj tion kion li jam faris por jaro da laboroj kaj tiu ĉi eraro ne devas kaptilon atesti ion kiu malpermesos lion en la nova mini pensas che ti utilizzas che grava por malpermesi al li igi ion dum la candidatigio kai mi ancau invitas la comitatanoi che ti uti rimarku dum la electado ni devus agi sage por che ti une mi vo alla kion jam diris Hukash dankon. Bone, koran dankon Kofiŝe. Ĉu estas aliaj intervenoj el la komitato aŭ la publiko? Mikael Boris. Jes, fakte, mia hodiaŭ esprimis nepretekson de la centra reto por voĉdonoj kun egalezz rompanto de consilestro, do mi shatos demandi pri la voĉdonoj por komitatano ĉo, ĉu ili efektive povos komenci hodiaŭ, aŭ ĉu necesas ŝovi ĉiujn voĉdonojn je unu tago. Bone, do mi donas la parolvicon al mia, sed mi ankaŭ atentigas ke efektive ni ŝovis la electon de la electa commissiono, cioè la comitato decidis tracti tion kiel unua punto della venonta sessio, do effettive versane pri confortus sciovi je unu tago ca tion ne donos problemo in. Mia. Yes, effettive la senza retto ne pretas por vorto noi de comitatanoi ciò, cioè kiel diris Mikael Boris, giusto non la senza retto esos non proclamita por tracti ocase de egalezzo e che ne rompendo anche la presidendo, che per scendere ti necessitas reprogrammi che ti fanno in miestas in Europa, che non iam esas vispero, che mi bisogna fuori, do mi ne havos buonan tempon ci vispere reprogrammi tion, por che sigi la vortonan, do se la comitato havos di un da buon volo, mi trasciatus nur morga o poste, o che sigi la vortonan per comitatano, e ciò por lasi min desperanci. Bone, do mi pensas che tio ne causos granda in problemo in, do mi petas alla propona commissiono eventuale iam pretigi texton por sciovi la vostono in, char vostono de comitatano i ciò ne plu o causos en la lasta usebla tago. Carlos? Do mi volas simple commenti rilate alla electo che uni havas che yes ya estas mal facile azar bon chance ni havis multa diversa de candidatillo de tretago de homo kai do mi pensas que ni consiu pri problema que el havi la play bon ante amondo de novela te yo funcias te ame do que el que homo povas esti havi simila en capablo en alalia y doble tio estas afero. Ka yanka mi volas danki al la komitatoin, al la komitatanoin, ke tio i kiu voĉdonos por mi, ke tio i kiu ne voĉdonos por mi. Do ke estis tiom aktiva ka yanka la elekta komisiono la laborado ka la clopodo porque chivo estos informita que hay estos se interesa debato en el equipo. Bueno, que coran dan con
Kai estas Michael Boris kiu volas interveni? Yes, do kiel propono commissiono ni portumis la propono pri la sciovo della voĉ donoj. Do la comitato sciovas je dudek kvar horojn, horoj ĉiujn voĉ donojn planitaj inter la unua kaj la dua sesio. Ĉu tio signifas ke ĉiuj estos ŝovitaj je dudek kvar horoj, aŭ ĉu tio signifas ke nur la unua estos ŝovita kaj okazos du samtempe? Ĉiuj. Ĉiuj, bone, dankon. Yes, effettive è blus anche voca sigilin samtempe, se ne esas necesso char la electo dell'electa commissiono forfalis pro la antaua vos dono. Do, se ne esas alia interveno pri tiu ci temo, mi povas arrangi tecniche la vos donon pri tiu ci ero. Cai samtempe tiel mi petas al mia, gentile meti en la attendo chambron mia in gasto in kai membro in qui in raitas voĉdoni. Non devo sesti. Bene, do civi comitatano i ratas vos doni nun. Dudek nau el tridek voĉ donis, no, ni attendo ancora o tridek sekundoj kaj post sesdek sekundoj mi povas fermi. Do ciui vos donis, do vi povas revenigi la homoin en attendo ĉambro. Miam, ĉu vi povas revenigi la homojn? Dankon. Bone, do la komitato efektive decidis subteni tiun proponon kaj ĉiuj voĉdonoj estas ŝovitaj je dudek kvar horoj. Do tio signifas ke morgaŭ en la frua posttagmezo komencos voĉdono pri komitatanoj ĉo? Kai post morgaŭ estos la unua vera granda voĉdono kiu koncernos la estraron. Do post morgaŭ estos voĉdono pri elekto de kvanto da elektotaj estraranoj, elekto de prezidanto, de kasisto kaj de konfidenspersono. Mia, bonvolu. Yes, you diris morgaŭ en frumateno. Tamen ĉu ne estos la deksesa? Buone, dankon. Bene, ciò è stato salito intervento, ne avevo ancora due minuti in mio tempo. Carlos? Vi mancas, vi ciui. Dankon. Bene, ciu alia intervenoi? Albert? Saluton, do, estas mia unua foio
partopreni la comitat consiglio kaj baldaŭ komenciĝos la elektoj por la nova estraro kaj ĉar mi estas vickomitito pri landa agado en Azio, do mi reprezentas kontinenton kiu ne estas ĉiam bone reprezentata en teo, do mi nur volas konsili al ĉiuj komitatanoj ke vi voĉdonu por tiuj candidato e che io antau in ingo stato mondi con de teo e la seguo mandato. Dankon. Coran dankon Albert, Mia. Pardonon, ci mi si salvo chita? Yes, vi avas ancora o la mano non levitam. Ah, ne. Mi forgesis, ma ne levi. Neniu problemo. Bone, do manca de pria intervenoi, ni alvenis giuste alla fino de mia tempo, esas la crina che duono en Centro Europa somera tempo. Do coran dancon al ciwi, esis historia momento la unua reta comitat consiglio de Teio. Do gi dauros ancora o, do esos vos donoi alla venontai tagoi, cae ni revidos vin sabaton iela tria Centro Europa somera tempo. Dankon al ciwi, bonan tagon, bonan matenon al miei comitatanoi el Usono, bonan vesperon, bonan notton al miei comitatanoi el Orienta Asio. Gis!